ញាមមានមិរតនតិយ៉ាងខ្ញុំកណ្ណាសូមមេស្ការជពុះព្រះគវន្តមនីរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធអង្គនោះព្រមទាំងព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពដាប់តនេះខ្ញុំកណ្ណាសូមអាននៅសិទ្ធនបិដកសង្យុត្តិកាយខណ្ឌវីរៈវគ្គឆត្ថភិ 34 ទំព័រទី 225 277ក្រុងសាវត្ថីលោកភិក្ខុនោះអង្គុយក្នុងទីដ៏សមគួរហើយក៏ក្រាបបង្គំទូលសួរប្រមានប្រភេទដូចនេះថាបើប្រោនដល់ចម្រើនអ្វីជាហេតុអ្វីជាបច្ច័យដែលត្រូវដែលមានត្រជាម្ដងម្ដងមនីភិក្ខុមានពួកទេវតាឈ្មោះសីតវៈលៀ ហកជួនណាពួកទេវតានោះមានសេចក្តីត្រិះរិះយ៉ាងនេះថាបើដូចនោះគួរយើងត្រេកអរដោយតម្រេចរបស់ខ្លួនព្រោះអាស្រ័យសេចក្តីប្រាថ្នាក្នុងចិត្តនោះទេវតាទាំងរបស់ទេវតាទាំងនោះទើបប្រមានទើបមានត្រជាមនីភិក្ខុហេតុនេះជាហេតុ នេះជាបច្ច័យដែលមានត្រជាម្ដងម្ដងខណ្ឌ278ក្រុងសាវត្ថីលោកភិក្ខុនោះអង្គុយក្នុងទីដ៏សមគួរហើយក៏ក្រាបបង្គំទូលព្រះសួរព្រះមានប្រភេទដូចនេះថាដោយម្ដេចថាបើពិតព្រះអង្គដល់ចម្រើនអ្វីជាហេតុអ្វីជាបច្ច័យដែលមានក្តៅម្ដងម្ដងមនីភិក្ខុមានពួក เทวดาឈ្មោះอุณหะวะลีหกะจูนกาจูนนาพวกเทวดานุมีสิกใดดำเรชอย่างนี้ថាบ่าโดยชนกูยืนตรีอดำเรชរបស់ខ្លួនរបស់ខ្លួនព្រោះอาศัยสิกใดปรารถนาក្នុងចិត្តนุរបស់เทวดาទាំងนุเติบมีกระดังมเนียภิกขุนี้ជាហេតុនេះជាបច្ច័យដែលមានกระดังម្ដងម្ដង ទំព័រទី279ខណ្ឌ206ក្រុងសាវត្ថីលោកភិក្ខុនោះអង្គុយក្នុងទីដ៏សមគួរហើយក៏ក្រាបបង្គំទូលសួរព្រះមេរុភិរុជនេថាបើព្រះអង្គដល់ចម្រើនអ្វីជាហេតុអ្វីជាបច្ច័យដែលមានអបម្ដងម្ដងមនីភិក្ខុមានពួកទេវតាឈ្មោះអំពលីវិអំភៈអំភៈវលីហកៈ ជួនណាពួកទេវតានោះមានសេចក្តីត្រេះរិះយ៉ាងនេះថាមកដូចនោះគួរយើងត្រេកអរដោយតម្រេចរបស់ខ្លួនព្រោះអាស្រ័យនឹងសេចក្តីប្រាថ្នាក្នុងចិត្តនោះរបស់ទេវតាទាំងនោះទើបចុះអាប់មនីភិក្ខុនេះជាហេតុនេះជាបច្ច័យដែលមានអបម្ដងម្ដងខណ្ឌ208ក្រុងសាវត្ថីលោកភិក្ខុនោះអង្គុយក្នុងទីដ៏សមគួរហើយក៏ក្រាបបង្គំទូលព្រះមេរុភិរុជនេថាបើព្រះអង្គដល់ចម្រើន អ្វីជាហេតុអ្វីជាបច្ច័យដែលមានខ្ចលម្ដងម្ដងមនីភិក្ខុមានពួកទេវតាឈ្មោះវៀតតវៈលាហកៈជួនណាពួកទេវតានោះមានសេចក្តីត្រេះរិះយ៉ាងនេះថាបើដូច្នោះគួរយើងត្រេកអរដោយតម្រេចរបស់ខ្លួនព្រោះអាស្រ័យសេចក្តីប្រាថ្នាក្នុងចិត្តនោះរបស់ទេវតាទាំងនោះ เติมเมียนขจรมเนียพิโคนิจิหายนิจิปัจจัยได้เมียนขจรมาดองดองปวดีปีรอยมาเพย์ผลผลคันปีรอยไปสมุยกรงสาวัตไทยลูกพิโคโนอังกุยขนมตีดาซามกัวหอยก็กรับบังกลมตูประเมียพิโรชเนตบอปปะปะอองดอยจำรานเอาไว้ยี่หายเอาไว้ยี่ปัจจัยได้เพลียงเมียนเพลียงบังอ้อจอมดองมาเนียพิโคเมียนปวดเทวดาชมุแวะสะแวะลีหักะจูนนา ពួកទេវតានោះមានសេចក្តីត្រេះរិះយ៉ាងនេះថាបើដូច្នោះគោះយើងត្រេកអរដោយតម្រេចរបស់ខ្លួនព្រោះអាស្រ័យសេចក្តីប្រាថ្នាក្នុងចិត្តនោះរបស់ទេវតាទាំងនោះទើបមានបងភ្លៀងបងអោចចុះមនីភិក្ខុទាំងឡាយនេះហើយនិយាយបច្ច័យដែលមានភ្លៀងបងអោចចុះម្ដងម្ដងចប់វេលាហកៈសង្យុត្តៈទំព័រទី 28 ទៅវគ្គឆកោតសង្យុត្ត
khăn pi rồi phải sập pi sập mai mối bà miêu trong công nông vật chế tập buồn đồ bà nà thạm bà nà cả sẽ thay đi công sản vật thay kriên nụ ánh bà rây pia chuỗi chmô vay chạ cô tạ bán cho tất qua bà miêu đồng phía lùi cho đón hào ấy vừa sẽ cái đây rịnh rìa chìm mùi nà bà miêu phía lúc mình chọn nà phía cụ đai cua như tì rịnh rìa nâng cua phổ tì rô lực hào ấy khó đôi bà ông cua nà khổ nông tì nà xóm cua lù vay chạ cô đã bà rẻ phía chú ổng quý phân hồn tuyên xong cú hỏi quả cạp vâng công tu bà mẹ phía đủ chân thả bò bà bà ổng đó châm ràng ở vầy chì hạt ở vầy chì bà cháy đại miên tất thể chân bà kà ní tự các lãng khổ nông lộ thả lộ tiếng có miên thả lộ mân tiếng có miên thả lộ mân tìm phận có miên thả lộ mân tìm phận có miên thả chì vật nụ chìa xa rây rạ nụ có miên bọn tì mở rồi mà phải bằng buồn thả chi vật đọt tây xa rây chi vật đọt tây xa rây rạ đọt tây có miền thả sát xa lạp tư cao tiết có miền thả sát xa lạp tư mình cao tiết có miền thả sát xa lạp tư cao tiết khá lạ mình cao tiết khá lạ có miền thả sát xa lạp tư cao tiết có mình mến mình cao tiết có mình mến có miền mình nhớ vệ trạ mình yêu vay chạ pru ca mình đăng khnông ru mình đăng khnông hai đài nom oi ca ru mình đăng khnông ti rum lót ru mình đăng khnông sik đai pradipat chia đâm na tới can ti rum lót ru tới đất thế chán pro ca đi ca lang khnông lục giả như thả lục tiếng có miền về thả sát làm ca tới ca tiền có mình men mình ca tiền có mình men có một mẹ có miền mà nếu vay trả nếu chưa hay nếu chưa bà cháy đại nôm ôi tật thể trả ơn bà cả đi cả lãng khăn ông lộp thả lộp tiếng có miền về thả sát xa lạm cả tiện có một mẹ mân cả tiện có một mẹ có miền bỏ tì pi rồi xàm sập khăn pi rồi phải sập bấy cái ông xa bà thay lưu vay trả cô tạ bà rực pi chủ ông quý khăn ông tiện xóm cu hỏi có crap bằng công tu bà miên bà phía đôi chân thả bò bật bà cụ đọc đó châm ràn ở vầy dì hạt ở vầy dì bà cháy đại bần đàn ôi tật thể chân bà cà ní cả lãng nông lộ thả lộ tiên có miên thả lộ mân tiên có miên phê thả sẵn tờ cao tiên có mân mến tờ mân cao tiên có mân mến mân có miên mân yên vầy chạy ní bà cà mân đăng khăn nông vệ tình nìa mình đăng khăn ông hai đại nôm ai cả vị thế này mình đăng khăn ông ti đâm lốt nơi vị thế này mình đăng khăn ông và đây bát tia chỉ đâm na ở tất cả ti đâm lốt nơi vị thế này ni đại nôm ai tất thể trả ơn pro ca cả là khăn ông lục nhang lịch hạ lục tiên có miên tha lục một tiên có miên quê tha slap sát slap tới cao tiên có mình men mình cao tiên có mình men có miên mình yêu vậy chả ní chia hai chia bảy chạy đại bản đa ao tịch thể chia làm bậc ca ní cả lang khôn lục tha lục tiền có miền tha lục mình tiền có miền về tha sát sầm tới cả tiền có mình men mình cả tiền có mình men có miền tam po ti pi rồi sám sập mùi khăn pi rồi bảy sập buồn trong quê sầy lú quay cha cô ta bà rệ phía chú quý khăn ông tì đã xóm cú hỏi có gặp một cung tù xu bà mẹ phía đủ chế thả bà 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 ông cô đọc nói châm ràng ở vầy chế hạt ở vầy chế bà cháy đại bản đà là ôi tật thể chẳng bà ca ní cả lãng khăn ông lộp thả lộp tiên có miền lộp mân tiên có miền phê thả sát sạp tư cao tiên có mân mến thả mân cao tiên có mân mến có miền mình yêu vầy chạ bà ca mân đăng nữ sân nhà mình đăng nơi hai đại nôm ôi cả sinh nhà mình đăng khăn ông tì rùm lột sinh nhà mình đăng khăn ông bà đế bà tìa chỉ đâm nào tất cản tì rùm lột sinh nhà ní ai đại nôm ôi tất thể trả ơn bà ca cả làng khăn ông lột nhàng đi thả lột tiếng có mình miễn lột thả lột mình tiếng có mình miễn phê thả xa lạp sát xa lạp cao tất cản từ cao tiết có mình mến mình cao tiết có mình mến có miễn mà nếu vay trả ní chìa hai ní chìa bà cháy đại bạn đàn ôi tất thể tràn bà cà ní cả lãng khăn ông lộp thả lộp tiếng có miên lộ chia thả thả lộp mân tiếng có miên vì thả sát xa lạp tất cả tiết có mân mến
mình cao tiên có mình mệt có biên trong phố tì bì rồi xam sạc bì khăn bì rồi phải sạc bàm trong xa bà thầy lúc vậy chờ các cô ta bởi bì chú quý nó tì được xam cô hỏi có các bằng công tu xua bà mê phía đôi chân nó đôi chân này thả bỏ phê bà cô đọng nói chấm ra vậy chứ hai là vậy chứ bà chạy đây nóm ai tự thể chẳng bỏ cả này cả là anh không lộp thả lộp tiên có miên thả lộp mình tiên có miên phê thả sát lập tư cao tiết có một mến mình cao tiết có một mến có miên mình yêu vậy chạy bố ca mình đang khả năng sang khá tương lai mình đang khả năng hại đây nóm ai cả sang khá mình đang nông ti nằm lột xong khá, mình đang khá nông bà đẹp bà tiê chỉ nằm nào tất cả nằm lột xong khá. Nhi hơi, đã nằm ai tất thể chân bà ca, cả làng khá nông lột nhàng đi thả, lột tiên có miên lột, mình tiên có miên phê. Thả sát, sạp, tôi cao tiên có một mến, mình cao tiên có một mến, có miên. Mình yêu vậy chạy, ni chỉ hát, ni chỉ phải chạy. Đã bắt đá ai tất thể chân bà ca, ni cả làng khá nông lột thả. Lộ tiên có miên thả lộ, mình tiên có miên phê thả sát. Sạp tới cao tiết có một mến, mình cao tiết có một mến có miên. Chúng tôi có tì, bì rồi xám sập bầy, khăn bì rồi phải sập ra mùi cổng xa bật thầy. Lúc vầy chạy cô đã phá rệ phía chủ ở quý khăn ông tì đã xóm cú hỏi tư. Rạp bằng công tu bà xua bà miên bà phía đu chê thả bò bà bà cổ đâm đó chẳng ra hả vầy chì hát ở vầy chì bà chạy. Đại mình đang là ôi ta thể chẳng ra phá ca đi cắt lại khăn ông lộp thả. Lộp tiên có miên lộp thả lộp mình tiên có miên phê. Thả sát sạp ta cao tiết có một mến, mình cao tiết có một mến có miên. Mình yêu vầy chạy bà ca mình đang khăn ông bình nhiên. Mình đang khăn ông hát đại nôm ôi cắt bình nhiên, mình đang khăn ông tì rầm lột bình nhiên. Mình đang khăn ông bà đê bà tìa chìa đậm nào tất cả nông lột bình nhiên. Ní ai hỏi đây là nôm ôi tất thể chẳng bà ca cả là ơn khăn ông lộ. Giang ní thả lộ tiên khổ miên, thả lộ mân tiên khổ miên phê. Thả sát sạp tôi cao tiết có mân mến, mân tôi cao tiết có mân mến khổ miên. Mình yêu vay chá ní chìa hại ní chìa bà cháy đại nôm ôi tất thể chẳng bà ca ní cả là ơn khăn ông lộ thả lộ. Tiếng có một miền tha lộ một tiếng có một miền về tha sát sạc tất cao tiên có một miền mân cao tiên có một miền có miền trong vua thì bi rồi xam sập buồn khăn bi rồi phải sập rộng bờ cổng xa của thầy lũ vay chạ côn tạ bà rệ phía chú ảo quý khăn ông tí đã xóm cú hào ý có kra bằng công tu bà miền bà phía đôi chân thả mô bà bà cổ đông đó chèm ra là vầy chì hát là vầy chì bà chạy đại nôm ôi tất thể chân bà ca. Ní cao lăng khăn ông lộp thả, lộp tiên có miên thả, lộp mân tiên có miên phê. Thả sát, tư cao tiết có mân mến thả, mân cao tiết có mân mến có miên. Mân yêu vậy chả, bố, ca mân khơi nở lụp phê. Mân khơi khăn ông bà đê bà tiê chìa đâm nào tư ca nở lụp phê. Khăn bì rồi bài sập rộng bày, krong xa bà thay mân yêu vậy chả, bố, ca mân khơi khăn ông về tình yêu. Khăn bì rồi bài sập rộng bốn cổ rộng xa vật thầy mình yêu vậy chạy bố ca mân khơi khăn ông sinh nhà. Khăn bì rồi cài sập cổ rộng xa vật thầy mình yêu vậy chạy bố ca mân khơi khăn ông xong khá tiếng lại. Khăn bì rồi cài sập mùi cổ rộng xa vật thầy mình yêu vậy chạy bố ca mân khơi khăn ông vị nhiên phê. Bố ca mân khơi khăn ông bà đầy bà tia chỉ đâm nào tới cản tí đâm lọt vị nhiên. Khăn bì rồi cài sập bì cổ rộng xa vật thầy bố ca mân tra đăng nông rô phê bố ca mình trả đăng khăn ông bà đầy bà tìa chia đâm nào tất cả tì hồn luật rụp bề. Khăn tì tùm bò tì bì rồi xa bà rạm khăn tì bì rồi cao sợ bầy krong xa bà thầy mà nì lọc vạch chạy bà rô ca mình trả đăng khăn ông về tình yêu bề. Khăn tì rồi cao sợ buồn krong xa bà thầy mà nì lọc vạch chạy bà rô ca mình trả đăng khăn ông xa nhà bề. Khăn bì rồi cao sợ bà rạm krong xa bà thầy mà nì lọc vạch chạy bà rô ca mình trả đăng khăn ông xong khá tiếng lại bề. Khăn bì rồi cao sập rộng mùi, khăn ông xa vật thầy mê vật chạy. Rốt ca mân trả đăng khăn ông vị nhiên phê. Khăn bì rồi cao sập rộng bơ, khăn ông xa vật thầy mê lúc. Vậy chạy cô tập rệ phía chú, ông quý khăn ông tì đã xóm cua hào y có krap. Vòng công tu bà mê vật phê đôi chân hệ thạc bò bà bà cô đâm đó chẳng ra nè. Vậy chạy hai đã vậy chạy vật chạy phê mê nê vật chạy. Rốt ca mân trả đăng tam khăn ông rụ phê. Rốt ca mân trả đăng tam khăn ông bà đê bà tìa chỉ đâm nào tới cản tì đâm luật
rụp bệ khán pi rồi cao sắp rộng bay trong xa vật thay mình vậy chả không về tình hiệp bệ khán pi rồi cao sắp rộng buôn trong xa vật thay mình vậy chả không xa nhà bệ khán bay rồi trong xa vật thay mình vậy chả nông xong kha đang lai bệ tông bộ thì pi rồi xa sắp rộng mùi khán bay rồi mùi trong xa vật thay mình vậy chả bố mình đăng mình tra đăng tam không vì nhiên về bố ca mình tra đăng tam nông bà đề bà tia chia đâm nà tất can ti đồng luật vì nhiên về khán pi rồi bay rồi pi trong xa vật thầy bò phật bà cô đâm đó chấm ra ở vây chia hai ở vây chia bà chạy về mình là vây chạy bố ca mình chạy lúc không rụp về mình là vây chạy bố ca mình chạy lúc không vì nhiên về khán bay rồi bay trong xa vật thầy mình là vây chạy bố ca mình cầm nọt khăn ông rụp về mình yêu vậy chạy bố ca mình cầm nọt khăn ông bị nhiên về khăn bay rồi buồn trong xa vật thầy mình yêu vậy chạy bố ca mình châu tư cầm nọt khăn ông rụp về mình yêu vậy chạy bố ca mình châu tư cầm nọt khăn ông bị nhiên về khăn bay rồi bàm trong xa vật thầy mình yêu vậy chạy bố ca mình bàn xâm lăng lây lâu khăn ông rụp về mình yêu vậy chạy bố ca mình bàn xâm lăng lây lâu khăn ông bị nhiên về khán bay rồi pro môi trong xa vật thầy mình yêu vậy chạy bố ca mình vì chà ra nà khăn ông rụp về mình yêu vậy chạy bố ca mình vì chà ra nà khăn ông vị nhiên về trong bộ thì bay rồi xàm sập rộng bờ khán bay rồi pro môi trong xa vật thầy mình yêu vậy chạy bố ca mình bàn chô tư cầm nọt khăn ông rụp về mình yêu vậy chạy bố ca mình bàn chô tư cầm nọt khăn ông vị nhiên về khán bay rồi pro môi trong xa vật thầy kìa nụ anh vậy chạy cô ta phát triệt phía chùa châu ta qua bà miên bà phía lưu châu ta đoàn hỏi có thơ sẽ cái đây rì rìa chì mùi nâng bà miên bà phía lưu bình chọc phía đài cua rì rìa nâng phía cua đài cua rô lực hỏi có ông quý nông tì ra xóm cua lưu vậy chạy cô ta phát triệt phía chùa ông quý nông tì ra xóm cua hỏi có cả bằng công tu bà miên bà phía đồ chân này thả bó phớt bà cô đâm nó chìm ra vậy chìa hai đó vậy chìa bà chạy đại bàn đà lòi tất thể chân bà cả đi cả lan khăn ông lộn thả lộn tiên có miên thả lộn mất tiên có miên bế thả sát xa lạp tới cả tiết có mần mẹn mần cả tiết có mần mẹn có miên mần yêu vậy chạy bố ca mần thơ ao chạy chú bác khăn ông rụ cả mần thơ ao chạy chú bác khăn ông hai đại nôm ao chạy rụ cả mần thơ ao chạy chú bác khăn ông tì rùm lộn rụ cả mình thưa ao chia cho bác nông bà đệ bà tia chia đâm na từ căn ti đâm luận rụng về tôm po ti bay rồi sam sập rụng bay khăn bay rồi bầm buồn trong xa và thầy mình yêu vậy chả bố ca mình thưa ao chia cho bác nông về thân niệm về bố ca mình thưa ao chia cho bác nông bà đệ bà tia chia đâm na từ căn ti đâm luận về thân niệm về khăn bay rồi đập trong xa và thầy mình yêu vậy chả bố ca mình thưa ao chia cho bác nông sinh nhà về bố ca mình thưa ao chia cho bác nông bận đại bát tia chỉ năm nào tất cả tì đâm luật sinh nhà về khăn bay rồi đọc mùi trong xa vật thấy mình hiểu vậy chả bố ca mình thưa ao chia cho bác nông sinh khá tương lai về bố ca mình thưa ao chia cho bác nông bận đại bát tia chỉ năm nào tất cả tì đâm luật sinh khá về khăn bay rồi đọc pi trong xa vật thấy mình hiểu vậy chả bố ca mình thưa ao chia cho bác nông vị nhiên cả mình thưa ao chia cho bác nông hai đại nhóm ao cả nông cả vị nhiên cả mình cả thưa mình cả mình thưa ao chia cho bác nông rồi ti đầm luận vị nhiên cả mình thưa ao chia cho bác nông và định và ti chia năm nào tất cả ti đầm luận vị nhiên đi hỏi đi ai hỏi đại nhóm ao tất thể trên bậc ca cả lai nông lục nhàng đi lục tiêm cỏ miền qua thì pi rồi sám sập rộng buồn về sát ta sát slap ca tới ca tiên có mình men vẫn ca tiên có mình men có miền mình yêu bệnh chạy ní chia hai ní chia bệnh chạy đã bận đà là ao tất thể tràn pro ca ní cả lại không lột tha lột tiên có miền tha lột mình tiên có miền tha lột miền ti bấm phốt có miền tha lột mình miền ti bấm phốt có miền thả chi vật nu cứ xa rây ra nu có miền thả chi vật đọt tây xa rây ra đọt tây có miền thả sát slap tới ca tiên có miền thả sát slap tư mân cao tiết có miền thả sát slap tư cao tiết khá là mân cao tiết khá là có miền thả sát slap tư cao tiết có mân mẹn
mình cao tiết có mình mềm có miền mình yêu mình chả ní chia hai chia với cháy đai bản đá oi tất thể tràn bất cả ní cả lãng cơ nông lộ thả lộ tiên có miền lộ mình tiên có miền phê đá sát lạp tư cao tiết có mình mềm mình cao tiết có mình mềm có miền sâu hà sắp rằm miền đòi cá rụp rùm chô kìa tại mùi chọc vay chạ cô tạ sang hiệu tạ tùm bò tì phí rôi sai sập mùi sạ ma thị sang hiệu khán bay rôi đọc bầy trong xa vật thầy nông tì nụ ai phê mân nìa bí khô tèng lai bộ cô miên chiên ni miên buôn bộ bộ cô tèng buôn bộ đôi mân nịch là mân nìa bí khô tèng lai bộ cô miên chiên khá nông lục ni chìa nẹ chlê chlê huay nông ca cầm nọt ong chiến nông sa ma thị tai mình chlê huay nông ca chô sa ma thị mình nia vi khổ tiền lai mùi tiệt bộ cô miên chiến khá là nông lục ni chìa nẹ chlê huay nông ca chô sa ma thị tai mình chlê huay nông ca cầm nọt ong chiến nông sa ma thị mình nia vi khổ tiền lai bộ cô miên chiến khá là nông lục ni mình chỉ liên quan đến nông ca cầm nọt ông chiên nông sa ma thị tiếng mình chỉ liên quan đến nông ca chỗ sa ma thị mình liên bị khổ tiếng lai bộ câu miên chiên khá nông lục nghị chỉ nè chỉ liên quan đến nông ca cầm nọt ông chiên nông sa ma thị phong chỉ liên quan đến nông ca chỗ sa ma thị phong mình liên bị khổ tiếng lai bận đa bộ câu tiếng nghị tiếng nụ bộ câu miên chiên na chỉ nè chỉ liên quan đến nông ca cầm nọt ông chiên nông sa ma thị phong chư vị nông ca chô sa ma thị phong bần đa bậc cô nẹ miên chiến tiếng bốn nị bộ nị bậc cô nị vùng phu phong bồ sa phong chia bồ thiên phong hộ nằm phong chúng phu ti pi rồi sai sự pi ngã lay thang phong bần nia phi khổ chẳng lại tận đo sờ cao om pi cô tận đo chu cao om pi tận đo sờ tận đo khắp cao om pi tức đó chủ, tức đó riêu, cao ông pi, tức đó khắp, tức đó là, cao ông pi, tức đó riêu. Văn đà tức đó, tiàng nụ, tức đó là, bảo con chìa, bảo xa chìa, miên Obama giang nà, mân niên bị khổ nhau lại. Bố cô miên chiên nà chìa, nẹ chìa liếc vây khăn ông ca cầm nọt, con chiên khăn ông sa ma thị phong, chìa liếc vây khăn ông ca châu sa ma thị phong. Văn đà bố cô miên chiên tiàng bôn, nì bộ cô nì phong phú chiêm bờ sa chiêm chiêm bờ thiên ốt đầm phong bờ thiên phong ốt đầm phong lai thà phong miền ao bờ mây giang nì anh than bay rồi đọc buồn trong sa bờ thay khung tin u anh về nia bị khổ tiếng lai bộ cô miền chiêm nì miền buồn phụ bộ cô tiếng buồn phụ đôi mà đây là mà nia bị khổ tiếng lai bộ cô miền chiêm khung lục nì miền chiêm khá khung lục nì chỉ vây khăn ông ca cầm nọt ông chiên khăn ông sa ma thị tại mình chỉ vây khăn ông ca thua sa ma thị ai thật nợ mà nếu vì cô tương lai bộ cô miên chiên khá khăn ông lục nì chỉ nè chỉ vây khăn ông ca thua sa ma thị ai thật thế tại mình chỉ vây nông ca cầm nọt ông chiên khăn ông sa ma thị mà nếu vì cô tương lai bộ cô miên chiên khá khăn ông lục nì chỉ nè mình chỉ vây nông ca cầm nọt ông chiên khăn ông sa ma thị đang mình chỉ vây khăn ông ca vô sa ma thị ai thật nữ khăn tôm po ti pi rồi sai sập bảy mân niên bị khổ nhau lại bị khổ miên sẽ chiên là nông lộ nỉ chỉ nẹ chỉ vây nông ca cầm nọt ong chiên nông sa ma thị phong chỉ vây nông ca vô sa ma thị ai thật nữ phong mân niên bị khổ tiếng lại mân đa bộ cô tiếng nụ miên bộ cô bộ cô miên chiên na chi nè chi vây nông ca cầm nọt ong chiên nông sa ma thị phong chi vây nông ca thua sa ma thị ơi thật nữ phong bần đa bộ cô nè miên chiên tiếng bôn phụ nì bộ cô nì phong phu phong bật sa phong chi bật thiên phong bật đâm phong thay là phong mà nia bị khổ tiếng lai tật đó sờ ca ông pi cô tật đó chu ca ông pi tật đó sờ tật đó khắp ca ông pi tật đó chu tức đó riêu cát ông pi tức đó khắp tức đó thla cát ông pi tức đó riêu bọn đa tức đó tiếng nụ tức đó thla bỏ cót chia bỏ sao chiếm miên Obama giang nà mình mà nếu khi khổ chẳng lại
bộ cô miền chiên na chia vây khnông ca cầm nọt ong chiên khnông sa ma thị phong chia vây khnông ca thơ sa ma thị oi thật nơi phong bận đa bộ cô nẹ miền chiên tiếng buồn bộ nỉ bộ cô nỉ phong buộc phong pro sa phong chia pro thiên phong ổn đầm phong thay là phong có miền ấp mây ya một đại trong qua ti pi rồi sai sự buồn khăn bay rồi đập rằng trong xa vật thầy mà nếu vì khổ tiếng lai bộ cô miền chiên ni miền buồn bộ bộ cô tiếng buồn bộ đôi mà đạch là mà nếu vì khổ tiếng lai bộ cô miền chiên khá là nông lụng ni chiến nẹ chá liêu vây khá nông ca cầm nọt ong chiên khá nông xa mà thị tái mân chá liêu vây khá nông ca chạy chanh chạy xa mà thị mà nếu vì khổ tiếng lai bộ cô miền chiên khá là nông lụng ni chiến nẹ chá liêu vây khá nông ca chênh chạy xa mạ thị tại mân chí liêu vây khá nông ca cầm nọt ong chiên khá nông xa mạ thị. Mà nếu vì khổ tiếng lai bộ cô miên chiên khá là khá nông lục ni chiên nẹ mân chí liêu vây khá nông ca cầm nọt ong chiên khá nông xa mạ thị. Đáng mân chí liêu vây khá nông ca chênh chạy xa mạ thị mà nếu vì khổ tiếng lai bộ cô khá miên chiên bộ cô miên chiên khá là khá nông lục ni chiên nẹ chí liêu vây khá nông ca cầm nọt ong chiên khá nông xa mạ thị phong liêu vây khá nông ca chênh chạy xa mạ thị phong mà nếu bị khổ tiếng lai bọn đá bọc cô tiếng nụ bọc cô miên chiên na chí nẹ chí vây khá nông ca cầm nọt ông chiên khá nông xa mạ thị phong chí vây khá nông ca chênh chạy xa mạ thị phong bọn đá bọc cô nẹ miên chiên chàng buồn buồn ní bọc cô ní bông khua phong pro xa phong chí bọc thiên phong ổ đâm phong lây thla phong chúng cô tì bì rồi xài sắp làm mà nếu bị khổ tiếng lai tận đó sở cát ông bì cụ tận đôi tận đó sở cát ông bì cụ tận đó chú cát ông bì tận đó sở tận đó khắp cát ông bì tận đó chú tận đó riêu cát ông bì tận đó khắp tận đó thla cát ông bì tận đó riêu bề lai thla phong khăn bay rồi đọc là mùi trong xa vật thầy mà nếu bị khô tiếng lai bộ cô miên chiên ni miên buồn phụ bộ cô tiếng buồn phụ đôi mà nịch là mà nếu bị khô tiếng lai bộ cô miên chiên là nông lục ni chia nẹ chú liêu vây nông ca cầm nọt ong chiên nông sa mạ thị tại mân chí liêu vây khá nông ca thua chân hoi rì rì sửa khá nông sa mạ thị mà nếu bị khổ tiếng lai bộ cô miên chiên khá là khá nông lục ni chế nẹ chí liêu vây khá nông ca thua chân hoi rì rì sửa khá nông sa mạ thị tại mân chí liêu vây khá nông ca cầm nọt ong chiên khá nông sa mạ thị mà nếu bị khổ tiếng lai bộ cô khá nông chiên khá là khá nông lục ni mân chí liêu vây khá nông ca cầm nọt ong chiên khá nông sa mạ thị tiếng mân chí liêu vây khá nông ca thôi chất ao rì rì sưu khôn nông sa mạ thị mà nếu bị khổ tiếng lai bộ cô miên chiên khla khôn nông lục ni chia nẹ chia liêu vây khôn nông ca cầm nọt ong chiên khôn nông sa mạ thị phong liêu vây khôn nông ca thôi chất ao rì rì sưu khôn nông sa mạ thị phong mà nếu bị khổ tiếng lai bọn đá bộ cô tiếng nụ bộ tì pi rồi sai sập rồi mùi bộ cô miên chiên nà chỉ nẹ chỉ liêu vây khôn nông ca cầm nọt ong chiên khôn nông sa mạ thị phong chỉ liêu vây khôn nông ca thua chết ai rì rì sưu khôn nông sa mạ thị phong bọn đá bọc cô nẹ miên chiên tiang buôn nì bọc cô nì bông khô phong bà xa phong chi bà thiên phong đom phong thay ta phong mà nế bí khô tiang lại đôi tức đó sở cao ông bì cô đôi tức đó chú cao ông bì tức đó sở tức đó khắp cao ông bì tức đó chú tức đó riêu cát ông pi tức đó khắp tức đó thla cát ông pi tức đó riêu về thay thla phong khăn bay rồi đọc đọc vật trong xa vật thầy mà nếu bị khổ tiếng lai bộc cô miên chiên ni miên buồn phụ bộc cô tiếng buồn phụ đôi mà nịch là mà nếu bị khổ tiếng lai bộc cô miên chiên khăn ông lộc ni chiên nẹ chiên vui đóng ca cầm nọt chiên lông sa mạ thị tại mân chí liêu vây khôn nông a râm khôn nông sa mạ thị mà nếu bị khổ tiếng lai bộc cô miên chiên khla khôn nông lục ni chiên nẹ chí liêu vây khôn nông a râm
nông samadhi tại mình chưa vậy khi nông cá cầm nót đằng chiên khi nông samadhi mình liên bị khổ tiếng lại gốc cô miền chiên khla khi nông lục đi tận cổ thì pi rồi sai sập rầm bờ chia nẹt mình mình tiếng chưa vậy khi nông aram nông samadhi miền nẹt bị khổ tiếng lại gốc cô miền chiên khla khi nông lục đi chia nẹt chưa vậy khi nông cá cầm nót ong chiên không samadhi phong chỉ là chiên lê vây không a rom samadhi phong mà nia bị khổ tiếng lai bận đa bốc cô tiếng lục bốc cô miên chiên na chỉ nẹ chỉ lê vây không ca cầm nót ong chiên không samadhi phong lê vây không a rom không samadhi phong bận đa bốc cô nẹ miên chiên tiếng bốn phụ ni bốc cô ni bông phụ phong pro sa phong chia pro thiên phong ổn đâm phong sài thả phong mà nếu bị khổ tiếng lai đôi tức đó đó các ông bị cô về phong sài thả phong khán bay rồi đọc rộng bay cái đông xa vật thầy mà nếu bị khổ tiếng lai bố cô miên chiến đi miên buôn phụ bố cô tiếng buôn phụ đôi vấn đề là mà nếu bị khổ tiếng lai bố cô miên chiến là cái đông lộp ni chiến nhạc chơi vầy nông ca cầm nọt ông chiên khá nông xa mát thị tại mân chìa huy khá nông cô chó nông cô chó đồng đi xâm đại dô ca mân chìa huy khá nông ca mật than cô chó nâng sĩ khá cha cô chó nông là thạc là thạc mân chìa huy khá nông cô chó khá nông xa mát thị mân nia vi khô tiang lai bốc cô miên chiên khá nông lộp đi lia vây khăn ông cô cho khăn ông sâm thị tai mân lia vây khăn ông ca cầm nót ông chiến miên sâm thị vân nia bị khổ chẳng lai bộ cô miên chiến là khăn ông lục nị tâm bồ tì pi rồi giải sập bảy nhớ nẹ mân lia vây khăn ông ca cầm nót ông chiến khăn ông sâm thị tiếng mân lia vây khăn ông cô cho khăn ông sâm thị mình nếu bị khổ tiếng lai bộc cô miên chiên khla khôn ông lục ni chiên nẹt mình chia vây khôn ông ca cầm nót ong chiên khôn ông samadhi phong chia vây khôn ông cô cho khôn ông samadhi phong mình nếu bị khổ tiếng lai bận đa bộc cô tiếng lục bộc cô miên chiên na chiên nẹt chia vây khôn ông ca cầm nót ong chiên khôn ông samadhi phong chia vây khôn ông cô cho khôn ông samadhi phong bận đa bộc cô na miên chiên tiếng bốn phụ ni bộc cô ni không phụ chiên bỏ xa phong bông phố phong bỏ xa phong chi bỏ thiên phong ổn đom phong thay xa phong mà nếu bị khổ tiếng lai đôi chi tức đó sở cao âm bị cố về thay xa phong khăn bây rồi đọc lòng buồn trong xa vật thầy mà nếu bị khổ tiếng lai bộ cô miên chiên chiên ni miên buôn phụ bố cô tiếng buôn phụ đôi mà địch là mà nếu bị cô tiếng lai bố cô miên chiến khá lạc nông lộp ni chiến nhạc chiến vây khá nông ca cầm nọt chiến nông xa mà thị tay mân chiến vây khá nông ca co sang xa mà thị mà nếu bị cô tiếng lai bố cô miên chiến khá lạc nông lộp ni chiến nhạc chiến vây nông ca co sang xa mà thị tay mân chiến vây khá nông ca cầm nọt ong chiến khá nông xa mà thị mà nếu bị khổ tiếng lai bố cô miên chiến khá nông lục ni bố tì bì rồi xài sập buồn mân miên chiến nẹ mân chìa vây khá nông ca cầm nọt ong chiến khá nông xa mạ thị tiếng mân chìa vây khá nông ca co sang xa mạ thị mà nếu bị khổ tiếng lai bố cô miên chiến khá nông lục ni chiến nẹ chìa vây khá nông ca cầm nọt ong chiến khá nông xa mạ thị phong lìa vây khá nông ca co sang xa mạ thị phong mà nếu bị khổ tiếng lai bọn đa bố cô tiếng lục bố cô miên chiến na chiến nẹ chìa vây khá nông ca cầm nọt ong chiến khá nông xa mạ thị phong chìa vây khá nông ca co sang xa mạ thị phong bọn đa bố cô nẹ miên chiến tiếng buôn phụ ni bố cô ni phong khu phong bỏ xa phong chi bỏ thiên phong ổn đom phong thay xa phong mà nếu bị khổ tiếng lai đôi tức đó sở cao âm bì cổ về thay thay phong khăn bay rồi một thầy trong xa và thầy mình nếu bị khổ tiếng lai bộ cô miên chiên ni miên buôn phụ bộ cô tiếng buôn phụ
đôi mình đây là nia vì khổ chẳng lai bộ cô miền chiên nông lộ lát nông lộ mi chia nẹ chia quay nông ca cũng nót on chiên nông sầm mà thì tại mình thưa đau cô cho nông sầm mà thì vấn đề vì cô chẳng lai bộ cô miền chiên lát nông lộ mi chia nẹ thưa đau cô rụp mình cô cho cô rụp nông sầm mà thì cô rụp nông sầm mà thì cô rụp tại mình chia quay nông ca cũng nót on chiên nông sầm mà thì bản địa với cô tiếng lai bộ cô miền chiên khắc nông lục ni tập bùa tì pi rồi hạ sập viêm mập phẩy bám chia nẹ mình chia quay nông ca cầm non ong chiên nông sơ mà thị tiếng mình thưa ao cô cho nông sơ mà thị miền vị cô tiếng lai bộ cô miền chiên là nông lục này chia nẹ chia quay nông ca cầm nón ong chiên nông sơ ma thị phong vỡ đau xích đây cô rụp nông sơ ma thị phong vỡ đau cô rụp vỡ đau cô rụp mình nhớ bị khổ tiếng lai bận đa bộ cô tiếng nụ bộ cô miền chiên là chia nẹ chia quay nông ca cầm nón ong chiên nông sơ ma thị phong vỡ đau cô rụp nông sơ ma thị phong bản đá bọc cô tiếng chiên miên bọc cô miên chiên tiếng buồn buồn đi bọc cô ni cũng khua phong bật ta phong bật dĩa bật thiên phong đom phong thay thà phong bản nia bị khổ tiếng lai đôi tức đó đai tức đôi tức đó sro ca ông bị cố rứ thay thà phong khăn bị bay rồi mà hình mùi trong xa bật thầy bản nia bị khổ tiếng lai bọc cô miên chiên ni miên buồn buồn bộc cô tiếng buồn phụ đôi mà đánh là mà nếu bị cô tiếng lại bộc cô miền chiên là nông lục ni chia nẹ chia quay nông ca cầm nót on chiên nông sầm mà thì tại mình thưa ơi rui rui nông sầm mà thì mà nếu bị cô tiếng lại bộc cô miền chiên là nông lục ni